Yr enillwyr I gyd yn ôl o'r bob un dosbarth ac dyn ni'n gweld mae'na penderfynu wedi cael ei wneud. Yn wir. David Newsom, Copathon, Glitz and Glamour sydd yn mynd â hi. Wrth gwrs hon wedi ennill llynedd y dosbarth i'r ebol I blwydd. A'r tro cyntaf I David Newsom cystadlu yn y sioe bryn hynno, wel am flwyddyn iddo fo llynedd ac am well fyth eleni. Ie, David yn gymharol newydd i'r bryd yn dweud, ddim wedi bod yn magu, ddim wedi bod yn cadw cyfylau dynod am flynyddau hir iawn, felly wedi cael llwyddiant yn gynnar iawn. A Gio Wobber yn mynd i'r eboles tair mlwydd oed, Jomas She's a Miracle. Ie, Joe Mason, yr eboles tair mlwydd oed, yn ferch I Sioe Peaky Blinder a'r gaseg wedyn Tain Cwm Zeta. Copathon, Glitz and Glamour. Ie, yn ferch I Donistic Turpin, sydd wedi mynd ar Pencampwriaeth mewn llaw a'r ddangyfrwy yma yn y gorffennol, a'r fam wedyn Copathon Special K. Ond y foment holl bwysig na, y llun, mwyn atgoffa o'r diwrnod arbennig yma am flynyddau maith I ddod. Mae'r teulu yma wedi dod fewn i'r bryd yn eitha ddiweddar ac wedi mewn ffordd cydied y myd y Merlod a'r cobiau Cymreig ac wedi yn amlwg yn mwynhau yn fawr iawn. Ydy mwynhau wastad yn wen o glis I glis yn diwedd p'un yw yn gyntaf neu ddim yn gyntaf. Mae wastad yn hapus iawn gyda'r hyn mae'n ei dderbyn. Ond Joe Mason yn teimlo'r gres gyda'r cil bencampwr. Jomas She's a Miracle. We're going to be starting with the Hawkeye Falconry UK. So Hawkeye Falconry UK Dyma ni, is selected to be tending the gwrs, erboles dwy flwydd oed. Ac wrth gwrs diwrnod i'r menywod, i'r merched yw I yn y Pencampwriaeth yma. Croeso cynnes gan I bod nhw yma am y tro. Ie, yr eboles ddwy flwydd yn curo'r eboles dair mlwydd oed. Put your hands together then. Their passion is not only to display these remarkable birds, but also to devote a vital understanding of their culture. Llongyfycheiriau mawr I David Newsom gyda'r eboles dwy flwydd oed. Copathon, Glitz and Glamour sydd yn mynd ar Pencampwriaeth Ifanc yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob. Looking forward to watching